Singkat carèta kana', ember ampon èpèkot neng sèttong korsè neng kennengngan sè ta' tao bâdâ è dimma. Ketika rèng lakè' sè atopèngan rèya dâteng polè, ember pun bâdâ è dâlem kabâdâ'ân sè sanget tako'. Rèng lakè' rè kana' atanya dâ' ember, kakalèrowan apa sè ampon èkalako bân ember. Tapè ember ta' ngako sama sakalè, bâli ember kèng coma bisa nangès bân ara-sapora sopajâ'â bisa èbebasaghi. Tapè rèng lakè' rèya kana' ta' parcajâ dâ' ember. Sampè' akhèrra rèng lakè' rèya ètelpon bân orèng kana'. Akhèrra rèng lakè' jiyâ pun kalowar dâri ruangan rèya. Seddhengngan ember pun berusaha kaangghuy buru dâri ruangan jiyâ. Bân ketika ember kalowar, tiba-tiba rèng lakè' sè atopèngan dâteng polè, akhèr kana' adegan bâng-tabângan pun kadhâddhiyân antarana rèng lakè' sè atopèngan bân jhughânan ember. Tapè apalah daya kana', ember pun ta' bisa kalowar dâri ruangan jiyâ, bân akhèrra ember pun èkollè polè. Ember pun coma bisa nangès bân asapora kalabân nyebbhut nyamana Richard. Orèng lakè' sè atopèngan rè kana' èsangghu Richard kana' bi' ember. Akhèrra rèng lakè' sè atopèngan rè kana' nyambi sèttong orèng polè ka dâlem ruangan jiyâ, sè ternyata orèng jiyâ kana' adalah Richard kana'. Ember pun takerjhât karna ember rèya nyana bahwa rèng lakè' sè atopèngan rèya ajiyâ Richard, padahal bânnè. Sampè' akhèrra ebbussa pun maso' dâ' ruangan jiyâ. Ebbussa pun langsung aghigir dâ' rèng lakè' sè atopèngan karna rèng lakè' sè atopèngan rèya kalèro nyulik orèng. Sè kodhuna sè èculik jiyâ binèna ebbussa, bânnè Ember bân Richard kana'. Akhèrra ebbussa pun nyoro rèng lakè' sè atopèngan rèya kaangghuy mabebas dâ' duwâ' orèng rèya, kaangghuy mabebas Ember bân jhughânan Richard kana'. Akhèrra sèngkat carèta, Ember pun alaporraghi kadhâddhiyân rèya dâ' sèttong detektif kaangghuy mangosot tuntas tentang masalah penculikan rèya kana'. Meskipun kalèro nyulik, tapè Ember pagghun ta' tarèma karna ampon èsèksa bân rèng lakè' sè atopèngan bân jhughânan ebbussa kana'.